Perjalanan, Pak, lancar? Lancar. Lancar tapi mengerikan. Memang ekstrim. Memang Kota paling jauh deh, Bu. Karena dari Paris. Paris. Ah, Pariaman dan sekitarnya. Itu makanya paling jauh tadi tu, Pak. Paling jauh. Oh, ko gulai spesial bana, sanak. Yo nikmat ya. Ah, basasak, sanak, basasak, basasak. Wah, lah lengkap, Pak. Selamat nanjak jalan barumah panjang, sanak. Edisi Minggu, pagi ini sekitar jam 9.30. Ini ada agian di sana. Kita di rest area kedua sana. Nah, ini sanak, kita berada di rest area 2 di Kadai Uni Upik, sanak, yang ada di Jalan Baru Muara Alahan Panjang, kembali dibuka nih, sanak. Bagi dunsanak yang ka mangopi, ya bisa mampir di sini, sanak, ya. Ini tempat rehat pertama kalau kita datang dari arah Pesisir Selatan, sekitar lebih kurang 2 kilometer lah, lebih kurang dari Jembatan Batuan Pasirah. Nah, jadi ini adalah rest area 2, tempat pemberhentian pertama yang ada kadai kopinya, sanak, di Jalan Baru Muara Alahan Panjang. Ini Kadai Uni Upik. Jadi itu warung pertama, sanak, dari arah Muaro Aia. Nah, jadi sanak bisa rehat di sana sambil ngopi dan makan mie abuih. Nah, setelah ini ke rest area 2 menuju ke rest area 3. Ini rest area 3 dulu, sanak. Dan langsung ke arah Sutan Mudo. Itu rest area 4. Nah, agak mendung, sanak. Mudah-mudahan siang ini tidak hujan. Di Kadai Sutan Mudo. Kadai Sutan Mudo baru buka pulo, sanak, ya. Nah, itulah nanti kita di Kadai Sutan Mudo. Nah, di sini bisa aneka minuman, makan juga bisa, sanak, mie rebus, mie goreng, kemudian ada es teler. Ini pemberhentian kedua kalau dari arah Pesisir Selatan di Puncak Kayu Duo. Ah, tadi, sanak, tadi. Dari Kadai Sutan Mudo, kita nanjak ke Binuang, sanak. Ini ada di depan kita ada Avanza nih. Hati-hati. Yang datang dari arah Alahan Panjang atau dari Kabupaten Solok, harap lebih berhati-hati. Selalu pastikan pengereman masih berfungsi dengan baik, sanak. Karena medan yang dilewati itu banyak turunan. Yang pertama itu ada di Rawang Gadang, 4 kilometer. Kemudian setelah itu di Kelok Es, 800 meter. Dan yang terakhir di sini dari Kadai Bambu Juna sampai ke bawah itu 2,3 kilometer. Salah-salah perhitungan bisa berakibat fatal. Nah, ini, sanak, menu hari ini ada Ikan panjang. Nah, ini sayurnya. Oh, di lauk banyak, satu, dua, tiga, empat, lima, enam tu. Oh, banyak sanak. Banyak kapalo lauk sini, sanak. Ko ikan lawik sanak, samba campur nanti sanak. Nah, ko ka dicampur je ko. Pakai kacang. Nah, ado kacang sanak. Pakai jengkol. Ado jengkolnyo. Ha, jariang, jariang. Caliak jariang tu. Wah, kuah. Weh, menu kito hari kini sanak. Weh. Ah, ko apak kadai sanak namo, ko apak kadai. Ah, ko Pak Haji namo sanak, ko. Ah, Pak Haji sadang live sanak, ah. Lipe cek urang awak, lipe nyo live onde. Ah, ko sadang minum kopi, ah, minum Pak Haji ko. Sangawek juga terima kasih, alhamdulillah. Terima kasih makanan minum Pak Haji, baa ko. Tiodan sambutan sanak, alhamdulillah. Oh, batarik Pak Haji ah. Oke, habis. Ah, ko. Terima kasih sudah bergabung. Ah, ko yang durian, nah, iko ketua sanak. Pintar lah ado durian kini tindak ke. Ah, ko tukang ojek kito sanak ah. Tapi ko VIP ya ojek ke sanak. Ah, merah, merah menyala. Ah, ko. Dari ma Uda tadi ko? Mantan Honda. Honda mantan, baa maksud ko? Biaso ndak urang di mantan, baa kok Honda kini mantan? Oh, iyo tu. Ah, ko yang patang yang naik oto sanak ah, alah sehat baliak. Nah, tu. Ah, ko sanak ah, ah, ko. Wih. Pakai apo kini mah? Eh, ado joki baru mah. Eh, luar biasa kiro ko. Ah, onde. Ah, akhirnya sampai. Wah. Wah. Pemain lama kembali lagi sanak. Ah. Ah, ko dia dak seragam merah soalnya dah, makonyo agak galok hari. Ya, cubo kalau seragam merah soalnya ko. Tambuah dah, tambuah. Tambuah. Onde. Lamak makan lah. Lamak makan juo udah makan ko. Dia kuah panjang. Panjang sanak. Aku ikan panjang yo. Tambuah, tambuah. Lanjut perjalanan sanak. Ini kita dari Painan ya. Setelah makan siang, lanjut perjalanan menuju ke Alahan Panjang. Lanjut ini, lanjut. Ah, tambuah, Pak, tambuah. Ya. Baliak sabalah, so, bah, apo, taliang Honda ko. Ya, kalau ndak tambuahnyo ndak lo, apo tu, Bang? Ndak nikmat, Bang. Ndak lengkap nikmatnyo tu. Iyo. Sampai sanak. Isinyo wak taweh. Kalau dak rancak, dak jadi. Nyo hargo ka bajadi. Ah, durian dari Bayang Janiah sanak. Ah, tambuah, tambuah. Ibu tu ambiak. Sayur. Ah, tu masuk tadi tu. Ah, Pak. Wah. Ah, pai baralek sanak. Ayo, dunsanak, ayo, Pak Wali, dunsanak, sanak. Ah, rehat dulu, rehat dulu. Iyo, iyo, baranti dulu, baranti. Ah, mangopi, ah, mangopi lu, mangopi. Baranti lah, kopi dulu. Ah, yo, ngopi dulu. Iyo, ni foto yo. Ni dunsanak kito dari Paris. Ko ibu ko jauah mah sanak. Ah, sejauh iko, ko peserta paling jauh deh, Bu. Karena dari Paris. Paris. Ah, Pariaman dan sekitarnya. Itu makonyo paling jauh tadi dah, Pak. Paling jauh. Paris. Tapi setelah di Silau bana baliak sanak, ah, lain dak jauh bana doh. Ah, dari Pariaman dan sekitarnya gitu. Ah, tuh. Dari Paris. Ah, baa perjalanan dah tadi? Lancar? Lancar, lancar, aman. Ah, mantap. Tuh. Bara unit ko? Bara unit motor? Tujuh unit. Tujuh unit motor. Alhamdulillah lah sampai sanak. Ah, oto ka pai lah sanak. Oto ka pai lai. Ah, tapaso panumpang basaba dulu. Ado tinggaan sa panumpang eh. Tinggal penumpang doh. Lah cameh panumpang eh tadi ka tinggaan nanti eh. Ah, dilanjut perjalanan dari Kubang. Nah. Nah, kuah. Ah, sip, mantap. Gimana perjalanan, Pak? Lancar? Lancar. Lancar tapi mengerikan. Memang ekstrim. Memang ekstrim. Tapi menantang. Memang ekstrim. Nah, kalau pakai kendaraan, kalau sorang-sorang kamari, ya, ciek kendaraan sorang-sorang ndak baa. Tapi kalau ka bagoncengan, rasonyo harus hati-hati bana. Oh. Berarti yang bawa keluarga ndak bisa, buliah lah, Pak, ah? Buliah, buliah, bisa. Jadi, terutama bana, harus hati-hati. Terutama bana kalau dalam manjalan kamari ko, tukar rem dulu. Tu partamo-tamo bana. Ah, rem, oli, tu perhatian bana dulu. Remnyo, Pak. Ah, itu remnyo tu kampas rem gitu. Bang, tolong foto je, Bang. Nah. Oke, Bang, ya. Lanjut, lanjut, lanjut. Makan mi lamak. Lamak, lamak, makan mi lamak. Ah, mi sedap. Sedap, ah, cak. Dari ma ko, Pak? Ya, dari Alam Panjang. Alam Panjang. Tujuan ka? Ka Pai Baralek. Pai Baralek. Ah. Kalian singgah siko napa? Ah, ya, bako singgah lah, ko juragan ni. Ah, Pai Baralek ka Bayang sanak. Bayang, ya, Bayang. Ah, ko ka rumah Andes. Iya, ka rumah Andes. Ah, rumah Andes ni dak? Iya, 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 iya. Ah, yo. Oh, iya, ada panjang nama Nurul. Iya. Ah. Ah, aman, Pak. Siap. Rombongan dari Pariaman. Dari Paris, Pak, dari Paris. Ah, ko rombongan tadi sanak dari Paris. Dari Paris, ya. Ah, dari Paris. Ah, tu lagi selfie-selfie carito sanak. Nah, alhamdulillah, Pak kito samo Ibu lah sampai sanak. Ado durian lo, ya? Ah, ado durian, Ibu. Ah, durian pas bana langkah Ibu mah. Ah, ko pesanannyo mah sanak. Ko pesanannyo mah sanak. Ah, ko. Ah, ko gulai spesial bana mah sanak. Gulai gariang. Ah, batambuah makan ka Apak ko sanak. Ah, tu udaronyo sajuak. Ah, ko. Tambuah, tambuah. Odeh, yo nikmat ya. Ah. Ah, bajapuik carito sanak. Ah, bajapuik. Oh, bajapuik. Karena kalau dak bajapuik, ah, tingga talewat di kawan. Tambuah, Pak, tambuah. Ah, ikan gariang lah. Oh, ikan gariang. Gariang. Ah, bajapuik caritonyo, bajapuik. Ah, bajapuik, tapaso bajapuik sanak. Kalau ndak, ah, nyo semba di kawan. Ah, entah. Ah, basasak sanak, basasak, basasak. Wah, lah lengkap, Pak. Ah, lah lengkap ko. Raso makan di rumah. Oh, raso makan di rumah, Pak. Ah, tu. Ah, yang ibu ko alun dapek lah sanak. Alun lai tu. Masih putiah. Masih putiah. Ah, tah. Ah, kalau Apak ko lah mulai manyanduak surang sanak, ah. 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 Dek, ada yang si Aldino, Alvin. Kangkuang tu gariang. Langsuangnyo siko gariang itu dah. Alah, Ibu. Nah, ondeh, lengkap dapek sanak, ah. Tambah talua. Dah, dah, dah. Dah. Oh, ah. Tapi ni apa tadi nak? Ah, jadi kito adonyo jasa mamicik napis ko sanak, ah. Ah, ko. Hati-hati. Ah, selamat datang sanak. Ah, ado jeep spesial datang sanak, ah. Ah, mantap, ah. Ah, selamat datang. Ako. Ah, siap. Ko Land Cruiser tahun berapa? 70? 79. 79 ya. Ah, Land Cruiser 79 sanak. Cruiser sanak, Toyota. Spesial ko. Luar biasa, sampai di puncak Biniwang.